to solve the problems of the people of the villages. On Friday, under the initiatives of opposition party leader Animesh Debbarma, a public meeting or a conversation meeting with people was held at Khowai Sipai Hour and Singichora area. Along with opposition party leader Animesh Debbarma, PWD, RD, Power, DWS, officers of different departments, including the BDO of the area, was present. Animesh Debbarma is the first leader of opposition party who doesn't only speak in Bidhan Sabha but also went to the villages to listen to the problems of the people and to take an initiative to solve them. Even though if he is not a minister, even if he doesn't have a power of government, but Animesh Debbarma has visited different villages to solve the problems and difficulties of the people. Likewise, to solve the problems of the people of the villages, on Friday, under the initiatives of opposition party leader Animesh Debbarma, a public meeting or a conversation meeting with people was held at Khowai Sipai Hour and Singichora area. The villagers told the opposition leader Animesh Debbarma about the difficulties and issues they are facing. Tini chwng duita gram panchayat ni kichu kichu jaiga nailaikha hai se. BDO Khowai tongo, DWS ni executive engineer, PWD ni executive engineer, RD ni bo engineer tongo, DC circle Khowai SDM ni pokhe bo represent khlaikha tini, CDPO Khowai ni bo tongo bo bo. Jonogon ni kok rok khwnakha chwng tini. Oro kaisa DWS ni deep tube well kam already complete wngkha, kintu land dispute ni bagwi operator local borok naio borok, aboni bagwi oro tala rijak hai. So very sensitive case, omono palno chwng nailaikha, nai ekta jaga tini chwng salaimani bisingtwi omo chongkha, panchayat secretary, pradhan, BDO saheb, borok alochona khlai ekta resolution rohornai je locally ekjon operator khlaijak thung, so this problem will get solved. Ahai khlai all line department ni jara engineer jok jonogon ni kok khwnakha hai se, je je problem borok specifically BDO Khowai has noted down most of the problems and phase by phase bo bo samungno priority rwui khlainani amo bo prioritize khainai. Khlaima pore definitely je je jaga gap tongo, prosason samung tangna chesta khainai. And I, as a leader of opposition, I always will be after them to get the work done. Borokni wngwi borokni bagwi samung tangna bagwi kintu officers, political activists chwng jotono oro pal tini phaikha hai se. And I thank all the officers and the local leaders for being with us. Borokni bagwi samung tangnani bagwi tini phaimani bagwi ang borokno belai belai hambai. Along with opposition party leader Animesh Debbarma, PWD, RD, Power, DWS, officers of different departments, including the BDO of the area, were present. Bureau Report, Chini Khorang.